Le rempart. Donnez-moi votre main. Asseyons-nous, ma belle. Sur ces paliers rompus. Tiens, vois la citadelle, au milieu des ravins ainsi qu'un bloc géant. De l'antique Babel, on dirait une marche, où, captive au sommet des montagnes, une arche, fatiguant de son poids l'univers océan. Dès qu'ils vivent, lointains, des cliquetis, écoute, entends-tu ces clameurs du fort à la redoute? Là, des casques mouvants, des forêts de mousquets, la herse qui gémit, le bruit des huisseries, on dirait le donjon semé de pierreries. Assez fait plus nombreux qu'en de royaux banquets. Tu vois, je t'obéis. De mon indifférence, es-tu contente assez? Pour moi, quelle souffrance d'être seul avec toi sans t'accabler d'amour. Non, non, ça ne se peut. Tu m'apparais trop belle. Adieu tous mes serments, l'amitié fraternelle n'est point faite pour nous. Va, je brûle toujours. Oh, que tu es enfant, respecté des sottises et de fat préjugés, de courbé aux bêtises d'un monde qui nouait, qui fait des vertus dont rougirait ton Dieu. Crois-tu de la nature la voix folle et trompeuse? Oh, cesse ma torture. Tu ne veux régner sur des murs abattus. Or cet amour auquel tu te montres revêche, en toi tout le décèle et tout en toi le prêche, le galbe de ton sein, ton regard souriant, ton pavier est léger, où ta molle paresse, ton organe suave et ta main qui caresse, tout force à raffolir le plus insouciant. Avant nous, des amants qui, sur l'herbe discrète, on passait plus heureux. Sais-tu le nom? Coquette. Qui leur dira le tien? Ce lieu ne trahit pas. Tu pleures maintenant? Oh, délirante ivresse. Que ton silence est doux à mon cœur qui s'oppresse. J'étouffe de plaisir dans l'anneau de tes bras. Toi, qui fus si longtemps écho de mon supplice. Nuit. Prolonge pour moi cette nuit, ce délice, que nos tourments sont longs, que nos bonheurs sont courts. Oui, je la bénirai, j'embrasserai la bombe qui viendrait nous tuer et creuser notre tombe. Mais la mort est pour moi sans glaive et sans secours.